suai nuhmei azuh guay khou na bu dolou. Khatni ni rui tatmei ruaimei guay khou suaihiamlou, neih khat neih khat khang biumei tiilou, kage naimei guay tiilou, suaihiam zazalou bam makna thuanc ku e. Khatni ta kamei tuang tingkum Palm Sunday khou na sa nganvmei lungc khatni pam lena na gayna zaenglou dat the. Thuanc ku e, pam lena hym dai sw kan di o. Khatni aniu tuang program, aniu tuang duan guay hei pam lena khou tiiloumei tuang e. Nang rui suaihiamlou pu o. Aniu tuang program khou kazauhlou nimei, nang tuang lulat sa swlou nimei guay hei nang khou tiilou e. Nang rui dingduang saduanglou pu o. Nang tuang than tuang bumaengc ta na kan tu kalam luailou pu na khou rey e. Khatni aniu tuang members na bammei, aniu tuang phuamlingmei guay tei hei nang khou tiilou e, nang rui suaihiamlou o. Aniu tuang lungning khou nang tuang chuzaenghmei rui tii padiklou pu o. Aniu tuang lung gay guay, aniu tuang ruina guay, khatni aniu ruina kahawmei azuh nai bammei guay tei pam lena khou tiilou ngam khang pumtan tiilou pu o. Mei tuang khwang ganv hei nang tuang suaihiam tuang khwang ganv tiswlou pu na khou rey e. Kaganv duimei saekmei kaguayna pam lena khou tiilou e, nang rui suaihiamlou zaylou pu o. Tingsaengzaeng ringc bammei, aniu tuang Guloumei Pu Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna nai e. Amen. Bai the kumna taw a, thuanna huaymei ganv tei kumna nai the, kumna worship team khou ganv tiilou the. Meic guayna ta Palm Sunday tuang service khou riulou dat kaluai e. Aniu thuanna huaymei ganv lou sam khang hymdaih lu khou, Thuan o hymdaih guangc ta kamei Ravguangc e. zay chuyna khatni swan chuyna saloumei worship team ta thuanc ku the. Riu khatni Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw di o. Aniu tuang program mathang ta kai dat khang swlou khou ta huay riuloumei khatni huay neimei ganv nai the. Tei aniu nzianmei aniu tuang associate pastor Kangthuipa Kamei kamei rui ngaloumei sw di tho. Meic guayna ta gaymei lau thuan. Mpeyna neihla the sei hei Palm Sunday twna aniu meic guayna ruina thaynana bammei tuang Sunday khou hei Kaipouc Jisu Khrista hei atuang Ravguangc e twna thuanc ku khang huayney khang twna guang bammei kaguay ruc khou guang guayna guang, Ravguayna guang, Ravguangc tuang chuzaenghmei tei naimei sw diu tho twna salou ni the. Kumna guang bammei alau thiam thau kaguay ta thi hei RCFD tuang ministry zat thangc ruina riuloumei tuang e. Kumna neihlamei ndauhmei tuang e. Kumna sei hei thowkumhmei reyliangmei swna guangloumei naipui thei nzianlouna kabam bam khou tei dingthaulou pu o, nangniw ta thukna sei acknowledge lou ni e, thaylou ni e. Kumna guang datmei ganv khou aniu kadam la cham bam khang twmei tei nai pu zaeng khou ra kumna nzianlouna kabam bam khou rui dingthaulou pu o twna changhuaymei tuang e. Thowkumhmei reyliangmei swna guangloumei nai bampui thei guanglouna bam e, dinglou pu o. Meic guayna ban hiulou khou dinglou pu o, dingthaulouna bam e. Kumna nangniw khang RCFD tuang mei tuang ravkai tuang information gaanvsaekc tii pat puni, kumna connect card ni tii puni mei tei zauc chuyna zauclouna kage naimei tei fill up swlou pu o twna zaenghuaymei tuang the. Kumna zanc bam bam khou, I would like to welcome each and every one of you, especially the non-Rongmei speakers. Thank you for being with us here. You are warmly welcome. We appreciate your times and presence here. We believe that the presence of our Lord and the peace and blessing of our Lord Jesus Christ, who is our King, will be upon each one of us. Thank you for joining us. Kumna taw hei luai dana guang tan talou bammei nunc tei ni kumna thuanc kumei ndauhmei tuang e. Zip makna guang bammei nunc ni nai bam the. Kumna sei hei ravkai kulou lana immediately office ta dat nimei ni nai bam the. Kumna ravkai guang khang rui twna effort gayna tiigulouna bammei, guang tan talou bammei tuang faithful, committed members guay tei ni kumna daina thuanc ku e. Nangniw tuang exemplary swmei tuang commitment paan ruina aniu gayna khat khat ta chaengzaylouna encourage swna ta bammei tuang e twna kumna thuanc kulou ta nimei tuang the. Kumna meic lang tei kumna duina greeting sang hei kumna luailou ni the. Taw thu huayney chammei ganv hei kumna laa khou. Huayney chammei, khat khat khang huayney karimei ganv hei kumna laa khou. Kumna mei khou hei Bible lat bam khatna kumna palou ni the. I urge you first of all to pray for all people, ask God to help them, intercede on their behalf and give thanks for them. Pray this way for kings and all who are in authority so that we can live peaceful and quiet lives marked by godliness and dignity. This is good and pleases God our Savior, who wants everyone to be saved and to understand the truth. Nthanmei lat ruina aniu khou kadih dat dat na bam e. Phuamlingmei guang kariumei ganv khou, guang guayna guang, guang guay khang, dihsin pou guay khang khatni meic guayna khang huayneylouna bam o, chuzaenghmei naina, chumhmei tei thayna lungc kandiu khang twna kumna Bible rui katiulouna bam e. Kumna aniu Bible lat piumei theilayna aniu ganv khat khat khang huayney karimei tei laa puni. Kumna mei khou hei ai prayer points masei hi keilouna bam e. Reyliangmei khou thuanc kumei tuang ravsuai hei laa khou. Ravguangc ruina ta kamei tuang Palm Sunday khou tei ruina, ta kamei tuang tingkum khou tei ruina, ta kamei hapta khou tei ruina sei nganv hei aniu ta gaklou gulouna bam e. Aniu kandih tuang suaihiam, kandih tuang kage naimei kaguay Ravguangc rui tiilouna bam e. Mi twna ramh mak nga bumaengh tuang pumtan phay sui mak khang, bumaengh khou kaguang mak khang twna aniu ta zay suina zaylouna bam e. Mei khang tei kumna thuanc kuna huayney puni. Kumna thuanc kumei tuang kalang khou tei men le women tuang trip hei ni gayna luailou the. Tingkum khou tatkei khang kaphiatlouna bam tuang trip tei hei ni kumna gayna tatkeilouna kumna guang bam da the. Mei khang tei ni kumna thuanc kumei ndauh huayneylou khou. Kumna kathumhmei khou ruina, aniu khang sound engineer tuang taanv hei kage naimei zaeng khou ruina phuamlingmei ruina, uza azuak ta ti hei kumna diulou the. Kumna kamei rui 12 session luai hei kaganv rey pana phuamling khang kage naimei ti hei talou ni de twna sacrifice na kamei ruina rey pana mei tuang 12 session hei kumna ta luailou the. Kumna mei tuang taanv duan khang ta ni kumna Ravguangc ta thuanc kulou khou khatni tatlou bammei, kapanty tii palouna bammei, kaganv tii palouna bammei, sacrifice louna bammei aniu tuang uza azuak ta ni daina thuanc ku the twmei phuamling zat the ni kumna tithay datmei tuang the. Kumna kaneimei khou ruina, kandih nam ruc khou chuzaenghna bam kandiu khang huayney khou, tau hei, su rih swna bammei tuang cham rui padikna bam the, mi khou hei aniu latzan swna, mei khang tei kalumlou, mei khang tei kalumlou mak twmei khang mak khe. Pat bammei tuang thei swmei kaguay hei gay mak khe, mei hei nthiammei baanc rui the twmei aniu thay pi zaeng khou ruina, nchuzaenghmei nai kandiu khang, zaat le zaat kakhou rih swna bammei, thei swna bammei kaguay tei Ravguangc ruina khamlouna, latzan gaymei, justice hei phungc guanglou kandiu khang aniu huayney khou. Kumna kathumhmei hei, fourth tuang Sunday khou, Sunday padeihmei khou Men Society khang huayneymei ganv e. Kumna aniu kiu ni sa dat puni e, tiki kumna chamdanvlou padiu khang, paeng thangc pu nunc ngana lat bammei, baihbaihmei taanv tana bammei nai bam pui thei ni kumna tithaylou pu o, sei hei pu nunc guay ruina phuamlingmei hu khou dingthauna huayney puni, kumna kaniw ruina, kaniw tuang kakhou kaikhunc khou, kaniw panty khou, phuamling khou, gaymei, nthuihmei, ravchaptatmei khatni bumaengh tuang zaylou pou nunc tei swchuina sw lana kage naimei duan kaguay khou pu gaymei khatni gaanv gaymei swna lungc kandiu khang ta aniu Men's Fellowship tuang bam bammei pu nunc khang huayney puni. Padeihmei khou, nau swnuhmei khang huayney puni. Mi khou hei aniu zan thaymei, thay makmei na nai bam nuh the, kumna khou, se ai salou ni e, reymei khou Lansinliu khang huayneylou khou, mei hei, sai Tabitha kakaina, kumna aniu thay ni thay bammei tuang the, kamei surgery ta keilouna, kumna recovery khou kumna bam bam e, kakhang hei kumna huayney tiilou da khou, kumna chana alan khang ni huayneylou khou, sei Ravguangc zauzian gaymei paan rui kamei ravkai ni guang tangclouna bam e, kamei cho tiki full recovery tei kumna nai dat kandiu khang kakhang ni kumna huayneylou khou, kumna Giang Paanmei kakhang ni huayneylou khou, mi hei Suaihiam Riangna pui the, kumna achai Buanpui kakaina nunc the, kumna kakai khang tei ni kum huayneylou khou, kumna ngana hei Suaihiam, no, Giang hei kumna taw hospital khou, AIIMS khou kumna admit swlou bam e, kumna kaganv kasaek hei hospital khou kumna kata monitor swna doctor nunc ni zaucna bam puni, kumna katuang ryanramei kaguay ti hei Ravguangc ni tigaylou dat kandiu khang twna kumna huayneylou di khou. Kumna achai Chloe pu khang ni kumna huayneylou khou, kumna men tuang trip tat nimei nungc tei kakhang si thau thena kumna kamei hospital khou gangna kumna bam bam e twmei cham chu e, kumna kamei kakhang swnu ryanra bammei guay tei Ravguangc rui tigaylou dat kandiu khang kumna huayneylou khou. Mi hei ai rui thaymei kumna huayneylou khang twna guang tangmei prayer points the, kumna baihmei huayneylou khang now swnu bammei nai bam puni, kumna zan tana huayneylou pu o twna kumna zaenghuaymei tuang e. Kumna panguhmei khou expecting mothers guay khang, pui pumh ritna bammei guay khang kumna huayneylou khou, san mak khou aniu khang Ravguangc tuang kaipat gaymei azuh ni guang puni the. Namei khang tei ngana khang, kapui khang khatni hospital khou sandui kage naimei, resource ge naimei kaguay khou Ravguangc ruina kumna chaenglalou kandiu khang kumna expecting mothers guay khang tei ni huayneylou khou. Kumna charukmei khou ruina aniu personal swmei tuang huayneymei, aniu panty khou aniu salou mak nuh makmei khatni puat rit phungcna guangmei sei ravkai khou poulou ni de twna guangmei tuang ravsuai kaguay ti hei kumna Ravguangc khou poulou khou, meic baanv khou sa pat ngam makmei, puipu khou ra ngam makmei, rukrian khou ra ngam makmei guay tei aniu tuang guang, aniu tuang, aniu pu khou kumna ra ndauhlou khou twna kumna zaenghuaymei tuang the. Kumna mei hei ai ruina hi paloumei tuang prayer points ganv saek the, kumna mei khou rui mbuna huayneylou khang kage nai bam puni, kumna huayney dat khou twna kumna zaenghuaymei tuang the. Kumna tawmei guayna mi tuang prayer points hei kumna huayney kei khou khamhmei tei ai kumna laaloumei sw ni the. Huayney khou bammei tuang e, kumna aniu sa pat ngam makmei, aniu huayney tang thay makmei, aniu nang khou phungc guang ngam makmei azuh nai bammei kaguay tei ni Poubauhmei nang ruina thay ran e, nang rui how ran e, kummei zaeng khou rui mei kaguay tei nga nang rui suaihiamlouna nang rui aniu ta pumtan ti tian lak ti talou dat pu o, ringhmei Ravguangc. Kumna aniu phuamling khatna swmei tuang nzianmei kadanmei pumtan khatni nang theilaymei khou aniu mbuna ta guang ngam khang nang rui suaihiam chaengzaylou pu tho. Sei Palm Sunday khou guangna bam khou Poubauhmei nang ruina khalou khang, nzianlou khang, nang baanv khou aniu tuang panty, phuamling tuang panty, kaikhunc tuang panty khatni aniu charai tuang panty nang baanv khou nsilou dat the. Nang rui guang tuna nang rui chaengzaylou pu tho, namei guay hei ringhmei Ravguangc Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna huayneymei tuang the. Amen. Kai the, riloumei khatni huayneymei ganv sinchuina khatni zaychuina zalam khou ta thuanc ku the. Ru khou, kaikhunc ru khou katuang ministry khou Ravguangc suaihiam bammei sw di tho. Taw mathangc ta kai dalou khou taw a tiipatmei ganv nai the. Khou worship team ruina kamang zaylou di tho. Kumna tiipatmei khang huayneylou nimei aniu nzianmei Pou Matthew Rongmei, Secretary Rongmei House Delhi, kumna laa suklou di tho. Jisu khou ai tiilou ngam e, ram kapwna tiilou the. kaduina kumna meic guayna pi bum gay the kalum khou. Tingkauh thangc bammei aniu Pu Ravguangc, nang tuang zauzian, nang tuang suaihiam ta kan mak thuanc ku e. Kalam thu nang rui asei tiumei kaniw guay khang Palm Sunday gaymei nang ta thuanc ku khang, nang khou huayney khang aniu khang kaganv gaymei nuhlou mak thuanc ku the. Kumna aniu khang asei hei hapta san sang khou taanvmei ruimei guay khang Ravguangc nang rui suaihiamlou, gaeklou, gulouna bammei khang ta ni thuanc ku the. Kumna nang khou rui laatowmei tuang thanksgiving, tithe, offering, Ravguangc nang rui tiiloumei tuang ding e, nang rui suaihiamloumei tuang e twna aniu khou naimei kati katinamei tuang khwan sini Ravguangc nang tuang guangcdic khang tiipatlouna bammei tuang siandui sialan kaguay hei Poubauhmei Ravguangc nang bangc tiigulou dammei tuang the. Nang rui sw nthanlou o, nang rui suaihiamlou o, nang tuang guangcdic khang piumei tuang siandui sialan tiswlou pu thona nang khou tiiguloumei tuang the. Kumna nang rui sw nthanlouna nang tuang guangcdic khang piumei siandui sw ngam di khang hei lam guayna hei Nazaretmeipu Jisu zanc khou thuanc kuna huayney e, Jisu zanc khou rui. Amen. Hei the, offering kakhaloumei, kalumloumei khatni luzayloumei guayna thuanc ku the. Mata mathangc ta kai dalou khou taw thu aniu rui na khwanna bammei gaychamv kan tei guang puni the. Bible pamei nai e, kumna Bible pamei lu TP Sharon kamei laalou puni, kamei Bible pa tanglou the, kum gaychamv aniu tuang chakhwang swmei pastor na kan tei kum laa swlou puni tho. Asei aniu Bible bam zauc chamlou khang, Luk 19 tuang 41 khou rui 44. Luk 19 tuang 41 khou rui 44. Latpy rui Jisu Jerusalem ruc khou kaploumei. Jisu Jerusalem daeng ana guangna mi kaidai ta tei how pwkhou, kamei mi ruc khou tei kaplouna sa the, Nang khang chuzaenghmei phungc guang nimei zaeng tei aseina sini thay khwan ni thei mu ni, tiki mi tei nang how mak khang nang khou rui nkamhlou kan the. Nang ta zauczihmei rui nang ta rilim zau haengna dingbin nimei ganv khou guang pu the. Nang ta khatni nang raengc lungc khou bammei guay ta swmut sutlou puni the. Ntauh khat ruc khou ntauh akhat nsaplou bam dat lak khe. Kalam thu Ravguangc nang ta nkhavlou khang guangmei ta nang thay mak khe. Mi hei nthanmei Bible la re, chuloumei kathuic khou suaihiam naimei sw di. Meic guayna neihla bam kan the, sei Palm Sunday tuang tingmik khou aniu lu gaymei swan the, Hosanna kau suina kaulou the, kalummei ganv ni la the. Taw pa pa kummei tuang Bible bam khou tei mata khat aniu dim dat khou na kariatmei tuang the. Volunteers guay ta khou bam nai gay se. Aniu ding bammei guay ta ni khou bam nai gay e, nang dungclou pu. Bam ni nai, fan ni kapin bam ni, khou ta guang dungclou o. Gay the. Asei aniu Hosanna kau suina kaulou kan the, meic guay, meic guayna kabah ta thay bam kan the, tiki kabah thay tangmei tuang pary bam khwan sin tho. Aniu Bible nthanmei tuang lat hei kaluai dana aniu pa dat bam tuang the, lu ta swan bam tuang the, kalum ni kalum bam tuang the. Kumna sei Palm Sunday tuang tingmik khou hei taw pa palou kamei tei, Palm Sunday tuang message sa nimei hei Hosanna kazauhmei cho twna ning bam nuh the, chum ni chum the. Hosanna kazauhmei tuang passage tei 28 verse kahu thangc bam du kan the, tiki Hosanna kau tangmei tuang episode akhat khou tei ra khou twna kariatmei tuang the. Na thuanc ku the, Ravguangc ta zian gaymei paan rui na aniu tingkum tingkum khou Palm Sunday ni ngai tow the, sei kum ni guangna nuang the. Kumna Ravguangc tuang zauzian ta thuanc ku the, kumna Palm Sunday tingmik khou kalum chamlou khang, thuanc ku chamlou khang, ravkai khou maansei guang padik nuna bammei hei howlou pi ganv khou thuanc ku ding the. Church tuang ganvthau nunc salou khou, leaders nunc na nangniw arammei sin de, aram Ruangmei sin the. Khatni aniu ra thay makmei ni nai bam nuh the, nangniw zanc akhat khat swna thay bam bam nuh the, tiki meic guayna Ravguangc nac nunc the twmei khou ta neihlalou bam o twmei ta salou nimei tuang the. Asei na guanglou bam, asei ruina reymei swna guanglou bammei guay tei ni, aniu ravkai ping bam bi ganv khou baanc suklou khou, khat le khat le thaymei khou ta baanc suklou karina, Christian tuang, Khrista tuang mei nunc khatnamei swmei tuang neihlamei tei, aniu baanc suk karilouna, gaymei tuang latsa tei sana bam khou twmei kariakmei tuang the. Kumna, Palm Sunday tuang tingmik hei aram thangc thu lou thuan ravkai ku e, kalan hei taw lu gaymei swlouna bammei ganv the. Tingzin ni ravkai ku puni, ki khou thu aniu khang, ravkai ku le guatna khang kaganv ruina nuhlou the. Lou thuan tingzin ku bam tini gay de, kasiamhlou bam tini guang pulak khe. Chang du tu rui san ni, kabam ruina na khat rui san na, aniu akhatna ravkai, service akhatna swmei tuang tingmik swna aniu bam the. Kum kandih thu, kum sin thu, Ravguangc ta thuanmei khou thu, service akhatna bam khwan sini aniu ni thuan bam e twmei salou nimei tuang the. Sai tuang latdyn khang swna, sablam lat khou aniu thay bammei very easy. Khou lou khou, today is your day. Hei hei Luke chapter 19 taw papatlou kummei, scripture papatloumei ta la khou, Luke 19, verses 41 to 44, New Living Translation khou rui, tiki akai rong lai khou ni kum palou kan the. Mi hei Luke chapter 19, gospel baihmei khou ni hi e, tiki sei Luke tuang gospel khou ruina pick sw tina the. Mi hei Luke chapter 19, verse 28 khou tei ruina how puni, Jisu Jerusalem khou guang swna gutmei tuang pary tei 28 ta kala kau kan the. Former youth president ruina ni, kara seng kau pa ngamna, aniu kau damei guay sini na hak kan thena, kau china kaulou kan the, hei tuang pary tei 28 khou tei kai bi ganv khou nai puni the. Kummei tiki mei tei kau luailoumei tang pat kamei tuang episode tei sei pata khat ra khang the. Kau kan ganv khou, kai Jisu Jerusalem khou city kalung khou tu gut tam up za di he, Jerusalem ta gut khang gut khou sw kamei tuang thau duak the, mei tei aniu how the. Gut khang gutmei tuang pary khou tei aniu how the. Kaipouc Khrista ruina Jerusalem gut nimei hei, kamei ruina Calvary Cross khou theilou zay ni khou, Jerusalem thu gut puni de twmei tuang target hamei the, kamei ningloumei naimei tei gut tuang the tw e. Gut ni khou ta, icham chamna tal kasa ta, simple swna ta gut mak khe. Takuan gari phu mak khe. Dolai puan khang sa mak khe. Tiki thu, kuan niamlouna tuang pary ta aniu chu the. Hei ta arrange swloumei tuang pary ta, mi ganv khou, kuan niamlouna tei khouringh namei thu kahiu ni nai the. Kummei zaeng khou ruina katuang disciples guay ruina, kaniw ruina piu bammei tuang cloaks tei la patna kuan niam khou ta bamlou the tw aniu pary thay e. Jews mei guay mei tei rey khou ancient Near East khou piu bammei tuang phey baanv tei aniu how e. Aniu kumna shirts hei piu mak ge, trouser kum sw mak ge, jeans tuang mak ge, kaniw aniu how e. Kalung thu, kaniw skin friendly swmei tuang linen sa ra khou, aniu gi, kaniw gi de kum friendly swmei tuang kalung thu, khou soldier khou ruina to tilt knee length kaimei tuang kalung thu, sa gay san ta aniu twna puna rui piu bammei frock kummei sa ra khou, kei kalung tuang the. Hei paeng khou tei, taw thei gay san overcoat kummei, paeng khou khou ruina kaitangmei, khou phaymei phau kaitangmei tuang overcoat kummei lwn da the, hei tei cloaks twna sa e. Hei tei sibuak guay rui la patna kuan niamlou lungc khou ta bamlou the tw e. Khou ta Kaipouc Jisu ta tidungclou the. Tidungclouna gut the, gut bi ganv khou, baihmei guay ni kaniw tuang cloaks khatni phey baihmei phey gaymei ta bamlou the tw e. Ki mi ta danv nui thu, lungcsimei guay, kaniw tuang cloak, kaniw tuang puan piu tei lakeilou di the. Gay hak e mei, phuammei kamei bam nuh e, spare mak bam nuh e, kamei guay ruina, hei ta danv nui hei lungcsimei guay rui sin tuang the. Kum ta thu, nang sei aniu Delhi khou lungc bammei guay thu, aniu khang puan piu peyna nai ding e. Why we are using this ta danv nui, palm leaves? Ni, aniu khang asei kum sw ni dui talou de tha. Phey gay gaymei dukan khou rui mei ta pei baih khou lagangna bamlouna aniu sw bam nuh de. Kaipouc Jisu khou thu khou bam mak luan e. Literally mei ta gut nimei ta, ke aniu ningtowmei swna, humble king ride on the donkey, sorry, kuan niam ta gutmei khou ta, aniu tuang represent, mei ta ningtowmei sw aniu sin bam tuang e ti tuang e. Mei tuang pary tei, ani mei tuang lu tei, khala ta kaulou kan the, lu swlou kan the. Ta gutmei ganv khou, 19 tuang 39 khou ta, meic kangdai khou tei rui Pharisimei ganv sa, not all Pharisees, Pharisimei ganv sa ruina sa the tu e, Dinhpouc, Jisu ta, Dinhpouc, nang ziam nunc ta nphutlou tiu, twna sa the tu e. Kau rang rang nang e. City hei katuak e. Nangniw city gung gutbi ganv khou mei kum kau bammei ta katuak puni. Phutlou tiu. Maansei guay ta twna, disciples guay khou, amei tha Pharisimei guay ruina sa the tu e. Mi ganv khou Pou Jisu rui tabui daw bo, 40 khou tei, Khoutei Jisu rui sa the, ai rui nangniw khou sa tuang e, kaniw kau ti mak ge thei, ntauh guay rui kau thau puni de. Maansei guay rui Hosana twna kau mak ge thei, nangniw thing bam sini, maansei guay ping bam nuh e, kaniw kau mak ge thei, tauh stone guay rui kau thau puni. Tabui chuna this figure of speech. Tauh rui na kum kau nina cho Hosana twna. Kau ngam de, kau ngam puni de Ravguangc tuang ngam. Ke kau, khe maansei rui kaulou the. Kazaeng thu, kandih hei paap rui na thum the. Paap rui na, simei rui na, khat the. Sinbin the. Paul tuang epistle Romans khou tei how puni, Romans chapter 8. Paap rui na thun timei thu, thumlou timei thu, maansei na mak khe, khouringh, thingtauh nganvna, paap tuang zay, paap tuang simei tw rui na, neihla ngam mak khe tw e. Kum twna, neih khatmei nungc thu justice, injustice, paap rui na gumna bammei sw bammei thingtauh guay nganv neihla mak khe. Rolling, kadunna kasutna bam tuang ni the sa e. Mei khou tei, save us, gulou o. Na kaumei maansei rui kau mak sini, thingtauh guay rui kau puni twna Kaipouc Jisu rui sa tuang e. Justice, injustice nai bam khou tei, paap khou tei ring ngamna Kaipouc Khrista rui cross khou taloumei nimei tuang tandai ta dinc tuang the. Thingtauh guay rui zing kum bam tei thu maansei guay thu aniw kum kau nina cho. Verse 40 kathau the. Mei ta luai rau rap ngana verse 41 hei palou tuang the. Kummei ta thu theilou kha. City kachung khou thu gut mak ge, Jerusalem thu gut za the. Bethany khou ta kei bi ganv khou, Mount Olives khou ta kei bi ganv khou, Jerusalem tuang city ta how the tw e. Khoutei pat kamei tuang pary tei sei ra puni. Hosanna kawmei tei city kalung khou, kalung khou. Jesus, Jisu guang tuna Jerusalem gut the twna sa the tiki thu kalung khou gut tangna mak cho twmei hei aniu research sw khang nai e. Sa aniu New Delhi sa bi ganv khou, Noida thu guang bi ganv khou, Gurgaon thu guang bi ganv khou, Chandigarh thu guang bi ganv khou, Delhi tang khang 15 kilometers, 20 kilometers, nang Delhi khou thu tang the. Mei papu gang the Delhi di the, but still 15 kilometers for Delhi. Nang Burari kei thu 15 kilometers for New Delhi. Noida thu pat thu 10 kilometers. India Gate nai bammei ta sa tuang khang e. Kilometers diu nai bammei ta. Nang city lung ta gut bam di the. Salou nimei tu confuse mak kha. Jisu guang tuna Jerusalem khou gut the tu, gut tangmei twmei tuang khou ta confuse mak khang sa tuang e. Jerusalem tuang khou tu ta gut the tiki kachung khou gut la mak sw mei ta tu, not, thukmei tuang rat bam mak khe tiki mei tuang pary khou Satanmei zaeng rui sa tuang e. Verse 41. Sei latdyn khang, nang khang, asei kiu nang khang akhang di the twmei tuang. Jews mei khou saloumei tei asei aniu khou ni laa rou khou tw tuang the. Kumna ta khouringh rui na responsible laa kamei, khouringh tuang role tei howlou the. Jesus nears the capital. Capital Jerusalem tuang, ta kaniw tuang capital swna guangmei ganv ta na the. Mei tuang pary ta ni how the. Mi ganv khou, khou hei, mei tuang pary hei, Old Testament khou Zechariah chapter 9 khou saloumei khou tei, aniu how ta tuang e. Zechariah chapter 9 verse 9 khou, the right of the humble, peacemaking Messiah. Mei hei pat puni the twna saloumei tei, sei, mei hei gut tuang the. Kummei ganv khou, gospel tuang, gospel khou hi e, tadut thei bang the fig tree tuang parables khou ta, Israel has run out of time. Israelmei guay rui na, tadut thei bang tei kathai ganv khou, thei makmei ganv khou, season khou thei makmei ganv khou, Kaipouc Khrista rui na phut tina, thei kamei tuang pary ta chu the. Asei tingmik khou, Hosanna twna kawmei tingmik khou, Ravguangc rui diloumei, Kanac Mpouh tei diloumei na guang tiki, guang, guang tiki, Messiah twna laalou ni makna bammei meic peyna nai twna sa tuang the. Mei tuang pary tei asei mata khat aniu dinc puni the. Kumta thu verse khat ta pa da khou, saplam lam ni pa da khou, 41 kha ni ruak kha pa kan the. But, Hosanna thu kaulou kan the. Hosanna tuang meaning thei, save us, we pray, save now, khalou o, gulou o. Aniu Romans mei tuang bangc khou aniu bam ngam mak khe, tax ti the, aniu ta rai lu the, aniu bam ngam mak khe. Physical king, Kaipouc Jisu, Messiah guangmei kiu, kabaanc khou bui baeng si lana, Rommei ta, mei ta baihbaihmei ta thungna, guangmei guang ta kaniw khwan tuang e na, Messiah twmei ha. Mei ta mak tuang. Kaipouc Khrista ta, humble king, who rides not on horses, but on koniam khou. 41. But as he came closer to Jerusalem, gut mak ding he. City kalung gut mak khe ni. But as he came closer to Jerusalem and saw the city ahead, he began to weep. Jerusalem tuang kaidai khou tei, Kauh thangc rui Olive ching khou kai bi ganv khou, Bethany kai bi ganv khou kum kai di bi za re. Jerusalem tuang kaidai ta how gayna how bi za the. The capital city of Israel or Judah. Kaidai ta how gayna how the. Kapuang puang bam the, mei ni kazat tang bam the, lungc gay bam the. Kummei tiki, Kaipu Khrista rui na kap the tw ni. Kummei tuang pary swna, Hosanna kauna neihlana gut bung the tiki neihlamei phaan tei kaplou. Aniu chanui hamh mak ge a. Guang the twna thuanc kuna neihlana sw bam ganv khou, neihlana kaimei tuang mi dui akhat de. Khou tu guang pu hei kap bam tuang. And we found another passage, John 11:35. When Lazarus was, Lazarus theihmei ganv khou tei, kachailu Martha khatni Mary kina, Kaipouc Jisu ta kawlou tiki guang mak tuang. Kaipouc Jisu hei zaeng padeih thangc guang tuang. Hei nei tei ni Kaipouc Khrista hei guangmei ganv khou Lazarus tei zaeng padeih thangc, tarou thangc, tauh rung thangc bam kani the phey kadiplouna. Jesus wept sa ni, John 11:35. Mei tuang tu silent weep sa e. Kazaeng sina kapmei tuang silent tears sa e. Atau tu silent tears mei tu e khou thu. Jesus began to weep twmei hei. Kauna kap tuang ni tu e, wailing. Ngai mana. Tabui zaeng, Jerusalem tuang city how gaymei ta how the. Hosanna twna kaulou kan the, thuanclou kan the. Ata gulou o, khalou o twna Jews mei guay rui kau the. Khou thu akumhna Jisu kap tuang. Jerusalem tuang kaidai gaymei ta how the. Ki kamei guay rui na fully kata laalou mak khe. Ravguangc tuang judgment pat nimei tei, Rav Kaipouc Jisu tu how rey the. Jerusalem khou rey numei pat nimei, Jihudimei khou ryanramei akhan nimei ta how reyna kamei kap tuang e tu e. Not a silent tears. Kap chuyna, kauna kapmei tuang e tu e. Mei ta howlou bi ganv khou, Hosanna kaulou kamei nunc ta akumhna puni cho. Kaipouc Khrista hei ta thei palana chaengkui thangc ta tu dupna kap ramei na. Scholar guay rui samei hei, Kaipouc Khrista kap bammei ta ni howlou kandi thena, Hosanna kaumei guay ta. Kaipouc Khrista kapmei twmei kalungning bak tuang, compassion nai tuang. Jerusalem city khou bammei guay, Jews mei guay ta kakhatlouna kazaeng thu, they did not prepare fully to accept him. 42. How I wish today that you, of all people, would understand the way to peace. But now it is too late, too late. And peace is hidden from your eyes. Karuang la kapa kan the. Sa the, nang khang chuzaenghmei phungc guangmei, phungc guang nimei chang tei aseina sini, aseina sini thaylou bam khwan ni thei mu ni. Tiki, hei tei nang khou how mak khang, nang khou nkamlou kan the. Kaniw lungning laa ram mak tuang. Hosanna kauna khra ta phey bamlouna, tadan hui swlouna bammei guay ta, meic guay thu kasaek thu kau bam the. Kauhmei pang tu sini Kaipouc Khrista ta thay makna, ui, meic loumei kau bam thu, ani patna kaulou khou na kau bam ni nai bam nu the. Kabah kari ta makna, lungning sing thangc rui guloumeipu guang the twna, Messiah guang the twna kau bammei ni nai bam kan the. Ki meic kasaek ka thu, tabui Messiah guang the twna, meic loumei kau thena pa kau bam khang e na. Save us, we pray, have mercy, save now tw tuang nsi. Kaniam khou duang gutmei kabah khou bui baeng ni how ma. Chuzaenghmei guang swna gutlap bi ganv khou, kaniw kau bammei pang tu sini lwmsi thau kan ni the. Gay the, maansei phay khou, gaanv ruh chuilouna lungning gutna genuine swna kau bam sin thu, maansei 70, 80 tu khan mak khe si. Kum twna, some individual genuinely Kaipouc Khrista Messiah tu khou laalou the tiki thu, as a nation twna thu Israelmei hei laalou mak khe na Kaipouc Jisu ta. Kum twmei zaeng rui na punishment, judgment guang puni the Jerusalem khou. Mei ta Ravguangc kamei rui thay rey rana, Kaipouc Khrista kap tuang e sa. Judgment twmei khou tabui judgment? Kamei cross khou theina ryanra nimei tini akhat the. Asan mak khou Ravguangc tuang judgment guang puni the. Ravguangc tuang visitation, Ravguangc rui na dulouna kaimei Ravguangc Nac Mpouh guang tiki laalou mak khe. Reject sw the. Yes, maansei kasaek ka thu kha sa, percentage khou sa ta, maybe 10 to 20 thu laalou nuh e ki. As a nation swna laalou mak khe. Aram thu, aram thangc sini guang guangmei ganv khou thuanc riu e na, guang guang tang mak khou kailuangmei guay banner lou puna, garland lou puna thuanc na bammei ne. Guang guang tei ni kadiu gay khang ning e khou ta, chakhwang swlou twmei tho. Hei twna mak khe ne. Jerusalem khou, yes, Ravguangc ta thuanc ku changna Hosanna kau kan the. Ki asei tho, heikumhmeipu, heikumhmei guangc tei, Thuanclou rap tiki neihlamei mikdui swna patmei tei thu kacha di the aniu how e. Ki Kaipouc Khrista khou kapmei thu, how dumei Ravguangc tu thay namei kan thu kamei kap tuang e. Aniu pui guay rui, twna guay rui sa bam nuh e, gaanvmei guay kamikdui kailamei, gaanvmei thu mak ge da, tw bam nuh e. Kaganv kaganv nai e, kabam kabam nai e. Mikdui kaimei guay ta gaanvmei thu mak ge twna sa nuhmei na ni. Aniu sini mikdui kai de na, TV ni phone za bi ganv mei lungning bak di ne. Aniu lungning bakmei thu ganv khat khat mak tuang mei rana self pity nai tuang ni. Heikummei guay khou thu sa bam ni chumh e. Kaipouc Khrista kap bammei tu aniu khan mak gu ta, mei ta aniu tuang agenda ra mak ge. Hylou bammei ta, thay du Ravguangc namei thu mei tei sa tuang e twmei tei salou nimei tuang the. Kum ta thu, kha sa kan e khaklangmei ta John 11:35, Lazarus thei nungc Kaipouc Khrista ni kaplou de, mikdui kailou de, asei tuang thu hei tei rui bai e tuang the. Nangniw pang khou, imagine, Christ weeping and wailing freely, openly before the multitudes. Asei hei, hei bam hei nungc tei Kaipouc Khrista kap bammei ganv khou tei, maansei kasek tuang mikzau ta kum bam ni bo. Kaipouc Khrista thay mak tuang mak ge, mei thay ngam de. Ai mei sw ta gay bam kum ni, kum di mei ta aniu kaphian mak khang mak ge. Ke kasek howlou bam nuh e, howlou kan the. Kumna mei tuang episode hei, this, mei tuang pat kamei hei, Jerusalem khou tang makmei da khou, chaengluan, Jerusalem khou di the tiki thu chaengluan khou, from Bethany to Jerusalem, mei hei bam nuh e twmei hei aniu how the. Kum ta thu, 43, 44 ta pa da khou. 43, before long, asan mak khou, before long, your enemies will build ramparts against your walls and encircle you and close in on from every side. Version baihmei khou hy de re. Before long, your enemies will build embankment. NIV khou, NKJV khou, mak ge thei ESV khou tabui hy bo, barricade sa e. Sipai tuang military tuang tam sa bi ganv khou, aniu chaeng ta bam ganv khou thingloumei, sipai tuang camper, sipai tuang camp guay khou ta chaeng thingloumei kummei khou ta barricade kummei mei ta sa the. Hei hei how Ravguangc rui na sa tuang de. Kailuangmei khou tabui hylou bo. Nang ta zauczihmei rui nang ta rilin chang, rilin chau hang na dingbin nimei ganv guang pu the. Kaipouc Khrista rui pat nimei tei howna sa tuang e na, Jerusalem, he Jerusalem na sa tuang the. Mei tei Sibok Peter khou, John khou, Paul khou saloumei tuang e. Jerusalem kaidai ta how bei ganv khou mi hei sa tuang e. 44, they will crush you into the ground and your children with you. Your enemies will not leave a single stone in place, because you did not recognize it when God visited you. Nangniw khou latzan kai puni the. Kazaeng thu, Pu Ravguangc rui na Kanac Mpouh ta du guang the, Messiah the twna khwanna bammei, Old Testament khou khou prophecy dinclou twna khwanna bammei, Messiah khou guang di ki nangniw recognize swlou mak khe. Messiah rui na tabui phungc guang bo, chuzaenghmei ringhbam phungc guang the ki nangniw laalou ni mak khe. Kummei zaeng khou rui na taw thu, asan makmei dak kha, nangniw khou, nangniw tuang zaengnamei, nangniw tuang enemy rui na, nangniw ni Jerusalem ni pan naina, pan sa ra khou ni, wall na lungc bam kan de tiki thu, nangniw tuang enemy rui ni guang na nangniw ta sw puni the. Meic ganv khou tei, angle kaguayna khou rui na nangniw ta katuakmei tiguang puni the. Meic ganv khou tei nangniw khaeng a pulak khe. They will crush you into the ground. Nang khatni nang na guay thei puni, katuakmei pat puni the. Your enemies will not leave you single stone in the place. Kalam thu, because you did not recognize. You did not recognize means you did not accept, you did not fully embrace God, the Son of God. Nang niamh key mak khe, nang lunghlaic mak khe, nang lwm mak khe, Messiah guang ta nang lwm mak khe. Kummei zaeng khou rui na, latzan pat puni the. Mi hei salou the. Mi hei verses 41 khou rui na 44 khou pat kamei tuang episode the. Athuan padak ni the, Monday, Tuesday padak ni the, Palm Passion Week tuang service ta aram thang Monday, Tuesday ravkai kummei tuang pari rui na suak key puni. Mei ta pat makmei dak kha, Hosanna ta nu kauloumei dak kha pakmei tuang pari tei sei, Hosanna Palm Sunday khou ra bam e twna, sei Palm Sunday tuang pari ramei ta bam nuh e. Palm Sunday tuang khou pat kamei tuang tei ra tuang the, ra aniu discuss bam tuang the. Mei tuang episode hei, the prediction of unique judgment on Jerusalem in chapter 1941 to 44 points to one time, one time even in the history of Israel, sa na. For missing the day of her visitation. Ravguangc ruina visit sw bi ganv khou, kaniw ruina recognize lou mak khe. Yes, kha sa kan de, some percentage masei kasei thu laalou kan de. Tiki thu, as a nation swna laalou mak pi zaeng khou ruina latzan khou puni the. Mi hei Jews mei khang aniu ra bam, Jews mei tuang pakmei tuang pri ta aniu ra bam tina the. Kum tu thu, luailou the. Verse padeihna de sei khang. Tu thu sei aniu tabui khat khou tu application sei la khou. Mei khou ruina mei tuang verse padeih khou aniu tabui thaylou khou tu. Hosanna kau kummei tini the. One, God has left a trail of evidence that he controls the affair of humanity. Laalou bam khwan ni tei thu, akumhmei tuang thiak sw puni cho twna thay mak khe. Cross khou thei khang thu, dilou di guanglou tuang the. Jihudimei guay ruina humble king ta kiu, 100% laalou bam khwan ni tei thu, akum sw puni chomei aniu thay tak mak khe. Kiu thu patna bammei guay hei Ravguangc nai e twmei thu lian the, twmei how the. Number two khou, the importance of making a wise decisions about Jesus is a constant theme in the gospel. Acceptance of him leads to great blessing, while rejection leads to great pain. Mi hei pat puni the. Asat mak khou kha tei verse azu khou cho, khat khou ta aniu how the, 44, 43 khou ta, before asat mak khou sa na Kaipouc Khrista rui asat mak khou. Kum twna, Kaipouc Khrista ruina cross khou theiclou the, 30 AD gay khou. Hei tang tei 40, 50, 60, 70, within 40 years khou katuakmei pat kan the na Israel khou. Israelmei guay ruina Rommei ta revolt sw the tu AD 66 khou. Kaniw khaeng ngam mak khe, tax laa gay the. Kaniw pum ryanra the. Romans tuang province khou lungc bammei guay ryanra the. Kum twna Rommei ta athung the. Athungmei ganv khou Rommei rui tu bairuailoumei kaniw ta. Tingkum kathumh tang kaniw khou katuakmei ryanramei hei kaniw ni ngam puni ni ti sw tuang the. Mi hei, the collapse is not a, Peter ruina ni Acts chapter 3 khou salou e. Lunghlaic ro, lunghlaic rana Kaipouc Khrista ta Ravguangc the na recognize na laa ro. Paul ruina ni Romans chapter 11 khou ta sa de de. Aniu Israelmei guay hei, Jewsmei guay lungtanmei, Ravguangc ruina tiiloumei ta laalou thay makmei twna sa de de. Nangniw lunghlaic mak ge ta katuakmei pat puni the, na salou the. Kumna asat mak khou, AD 66 khou, Jihudimei guay ruina Romansmei ta athung the, revolt sw the, ki kaniw ngam tu ngam mak khe. 70 AD patla thow pat tha, Titus sameipu, Emperor Vespasian na ruina Emperor sw bi ganv khou tho, Israelmei guay ta rai thau the. Rai bam the ki Ravguangc baanc kazauhlou twmei thu, gut tauhlou nuh mak zak the, Jerusalem khou lung kachung khou tei gutna. Gut tauh rap nuh ti makmei thu, kaniw khang kungmei tuang mpeyna nai pi zak the. How the, Kaipouc Khrista ta laalou mak khruina, nangniw khang katuakmei pat nimei khou pat chang tuang the na se. Asa makmei ta kha within 30, 40 years khou pat the. Kummei ka thu, Ravguangc ramzian ta thu, khat si nganlou mak ge. Latpiu ngam khwan sini, kaniw ryanra thu ryanra the tiki thu, Ravguangc ruina intervene loumei ta aniu how the. Asa mak khou. Kummei zaeng khou na, asei nang aniu kala ta, Hosanna twna aniu kau tu the. Aniu thu pari thay tangmei guay ding the zianmei guay. Hosanna twna kau tu the. Mei thingnui sinna tat the. Thingnui khou tu, mik ruina how. Mik ruina how the. Nang aniu pang khou ni Hosanna kau bammei tiki thu, khalampu Pharisimeipu kummei aniu nai bam tini. Kaipouc Khrista ta fully, 100% laalou zihna ta bammei nai bam tini. Apammei guay kau bam thena, volunteers guay ruina palm leaf thingnui tiilou thena, twna aniu kau ta bammei nai bam tini. Judgment will come. Duak mak khe Kaipouc Khrista saloumei ta. Nang kau ta bam sini, ai kau ta bam sini, Jerusalem nunc Hosanna kau bammei guay khou ta kaguayna ta save sw bam ni aniu thay mak khe. Mei pang khou ta sini, Kaipouc Khrista ta laalou mak guay nai bam tu cho. Question than khou, kum ta thu tabui sw khang. How does Jesus reveals the importance of the choice of how we respond? Messiah hei, ringhbam phungcloumeipu, Chuzaenghmei guang swna guangmei ganv khou Israel guay rui laalou mak khe. Kummei zaeng khou rui na kamei hei patmei ta howna kamei kap tuang the. Judgment guangmei ta howna kap tuang the. Kamei ryanra nimei cross khou ryanra nimei ta ni kamei thay the. Messiah and the source of true shalom. Mei ta Israelmei guay rui na mei tuang opportunity ta laalou mak khe. Kum tu thu, Kaipouc Khrista rui salou bammei, nang tuang akhou Israelmei khou salou kamei tei, mei tuang tingmik ta bangmei ru khou dinclou kan tuang ni the mpeyna. Taw ganv kumna WhatsApp khou newspaper khou chang thu mak ngam nuh e. Kadai swna dinc pou, phey ganv khou tei Pharisees nai, Sadducees nai. Heikummei guay rui na dincmei khou tei, dinclamei khou tei, lwm mak khang ni chai bam di khwang the. Lwm khang ni kung tu kung hak bam kan e. Aniu tuang guang the twna guangmeipu khou rey khou David kaniw thu, meic baihmei guay thu, bui baeng si lana guang swna guang ti da. Sei kaipouc guangmei ganv thu chuzaenghmei guang swna guangmei ganv khou thu laalou khang thu kung kung hak di khwang e. Hei guay tuang pri tu tu nang aniu thay the zianmei guay. Nang aniu ni Hosanna kau bam nga liki, Kaipouc Khrista ta laalou, fully laalou zihmei nai bam khwan e the. Asei di the, mei salou nimei tuang the. Khamhmei tuang question khou, if we look at the world around us, gate ta patlap ganv khou, in the way that Jesus looked at Jerusalem, mei tuang verse khou, what would we feel? Ravkai piang para, meic baihmei sw mak khou gari thowmei guay lung pram hei puni the. Aniu lungning provoke swloumei khang khat ta zian khang kungmei, kai tang dara, kai bang pou le agay tu ni, dukan kai dara agay, agay mak se lungning khou, khang khat ta zian khang kung hak de tuang e. Kaipouc Khrista rui na Jerusalem ta how rana, maan kanimei how how rana, ryanramei kanimei ta how rana, kamei kap tuang e na sa e. Nang aniu thu Jerusalem tuang kaidai Kaipouc Khrista zaucna sw kamei kum, aniu kaigaymei khou bammei guay ta zauclou pi ganv khou, maan kanimei guay ding the ni, Hosanna ni kaulou towlou ma, kabah ni thay ma, aniu tuang, aniu lungning khou tabui feel sw ni bo. Titus Emperor rui na guang, Emperor swna Israelmei guay ta sw thau pi ganv khou, Jerusalem kaidai tu gut nuam nuh mak khe, zaeng zaeng na katuang strategy tei, supplies guay thing ti tui ne. Jerusalem tuang raengh guay khou ta supplies ti gut mak khe. Romans province baih thangc bam rui nap ganv ti gut mak khe, dui ti gut mak khe pi ganv khou, kalung khou lungc bammei Jerusalem guay hei, Israelmei guay rui na ti tui na, Titus rui na sw pi ganv khou, supply short, supply guay ta cut off sw the. Dui ti gut mak khe, tuzangmei ti gut mak khe, alu thau dui ti gut mak khe ganv khou, kung hak ti tui na, Titus rui na Emperor sw pi ganv khou ta, kumna Titus tuang cruel tuang katuang onslaught hei Jews mei 60 lakhs thei tui ne. AD 70 tuang Jerusalem swmut kamei khou ta, zaeng zaengna swmut kei na, 60 lakhs. Akai Ruangmei thu, akai Zeliangrongmei thu, akai Nagamei thu lakh zu nai puni bo. 60 lakhs bammei hei chiu mak ge ni. Akai Naga as a whole lakh kazu nai puni bo. Zeliangrong Inpui lakh kazu nai puni bo. Akai Ruangmei lakh kazu nai puni bo. 60 lakhs thei tui ne. Titus rui na Jews mei guay sw kaimei khou, not long before, verse 43 khou, latzan guang puni thi de. Jisu rui saloumei ta, 40 years after his resurrection and ascension to heaven, 40 years after that, Jews mei 60 lakhs, 600,000 to 60 lakhs ding the. Commentary khou 600,000 sa na, 60 lakhs. Hei tang ta German tu ni ganv khat pu sw dat di he, Jews mei guay ta. Azu thei ka bo. Sei Bible 43 khou ta, 44 khou ta, nang Ravguangc rui na Israelmei nang ta visit sw kamei ganv khou nangniw laalou mak khe, recognize swlou mak khe, zianlou mak khe, ningkeylou mak khe, humble sw mak khe, repent sw mak khe, latzan guang puni thi de. Mei ta how reyna, the tears of God after seeing the beautiful city of Jerusalem. Taw thu Jisu Jiumei na khang mak khe. Nang aniu Gentiles mei, Jihudimei, meic guayna khang mei hei laalou tuang the. Therefore, eternal life is within your reach. Lungcgaymei ta ramei, nang na taw towmei khou ta nai the tuang e. Accept it while the opportunity is still offer. Taw di the. Today is your day. Thuak khang postpone sw dari tho. Let's not delay. Kaipouc Khrista rui na kalungning rui rana kaplou kummei tei pat chang thena, katuakmei pat puni the, Jerusalem hei mut puni the, AD 70 khou swmut chutlou ka the. Roman Empire rui na 60 lakhs ni thei ti tu e khou ta, ai thei lak khe, nangniw pak ta tu dui twna sa bu na ngam lak khe. Ai ni thei, anow na ni thei bam puni the taw ganv khou ta. Thei mak ta tabui sw bo, supplies, ration tuang supply guay ta cut off sw the tu e. Sei aniu khou katuakmei nai ni, LPG phang ta ti makna, LPG phang mak khe gay the. Rice cooker ni phang dat mak khe tu e. Induction ni phang dat mak khe. Tabui nai ta di hei, mei thin, charcoal. Charcoal phu khang Mehrauli pat dat ne. Charcoal man 50 rupees bam ta, 500 bam ta thu, liu pi ta the ne. Charcoal phang dat the, kham khou guay ba suang pun the aniu. Guay ba suang pun the. Aniu tuang supply sa, mei tuang comparison swna sa khou tu ram e. Aniu khou ni kungmei ganv nai e. City ai dimei khou aniu tuang khang kungmei tuang, aram thang bammei tu thing nuna, suangna mei ning swna suang nuh e na khan nuh e. Aram thang nang thing nai bam sini, ration cut off sw ta tha. Nang tabui nap tulou nina, ai tabui nap tulou nina, thei pi ta de. Ryanramei katuakmei gangmei hei rihna ram mak ge. Tu zangmei khou nganvna Israelmei guay ariu puni na. Sei aniu khou ni ariu bam e. Mei ta chammei twna sa tu ram mak ge. Aniu khou ni kathiak kathiak kazat hei ariu bam nuh e. Sei di the. How long? Sei rih swna bam e. Meic rammei thu rih sw bam, ryanra bam thu aniu khou ryanra bam. Nang ai Kaipouc Khrista khou bam mak ge thei, katuang zauzian, ringh bam tuang zauzian chuzaenghmei guangc ta nang kiu laalou mak ge thei, aniu thei ni thei, maan ni maan puni. So let's not take God's grace for granted. Recognize today as the moment of salvation and spiritual opportunity. Today is my day. Today is your day. Sei Palm Sunday. Tadanv nui tu maan kani de. Kaniw ringh bam ta the. Tu zangmei tuang tu maan mak nuh de. Supply, cylinder, LPG phang mak bam kani tho. Rice cooker, induction phang mak bam kani tho. Nang ai Ravguangc khou niam kei rui na, Messiah guangc di kiu, humble swmei guangc di kiu, nang ai laalou bammei ta tho, aniu khang maanna tuang mak khe. Kaipouc Khrista rui na bui baeng sw rui na guang swna guangmei tu aniu how tu ram mak khe. Aniu rapture ta rey kani di the. Hei ta thu second coming khou simeipu ta rih sw khang guangmei ngai khou thu, mei bui baeng swna guang puni the. Mei ta khou aniu Jihudimei kum khwan mak khwan na cho. Sei tuang timei khou Christian hei meic rammei rui sw tini athung ma, niam nana bai tu se baimei tu khou zu, thei ni thei, aniu tuang kung kung hamhmei tuang philosophy tin de. Ke tho, mei khou tuang bam mak ge ta tho. Hei ta tu nang akhang na di he. Kaipouc Khrista rui Jerusalem khou zauc kummei tuang thiak tei, nang tuang kaigaymeipu, atuang kaigaymeipu khang, kummei tuang thiak khou aniu zauclou ngam bo. Kummei tuang thiak khou feel swlou ngam bo. Kummei tuang thiak khou nang salou ngam bo. Kalumlou ngam bam bo. Tiipatlou ngam bam bo twmei hei aniu sei, mei hei laa rui na kai han khou riamei tuang the. Palm Sunday ta neihlana ngaina thuanc kulou tu maan dat mak khe. Ki khou tu rui dumei nana ai tabui phauh sw nung ngam puni cho. As a Christian, as a Palm Sunday ngai tamei tuang hei, mei laa rui na kai han khou twmei kariamei tuang the. Thu gakmei tuang de. Jihudimei maansei lak lak ching ching thei, nang aniu ni ganv khat theimei ganv kung hak dina si. Hei zu theimei maansei hei aniu khang chiumei hei mak ge. Chiumei hei mak ge. Kum ta thu gay the, luailou ru khou. Mi tuang pary khou aniu thayloumei hei, Ravguangc tuang ramzian hei tak mak ge. Ke thu kaganv chana nang ai laalou mak ge the. Ryanramei consequence katuakmei thu aniu ariu puni. Ke katuang zauzian hei naina bam e. Nian makpui ta khou, zauzian zuk hei, zauzian zuk twmei kataw di the. Aniu khwang khat tang, minute 5 tang nian bam nuh e. Zianmei, puipu swmei, sei Palm Sunday khou na bammei meic guayna, aniu Kaipouc Khrista khou aniu lungning kha kalum khou, associate pastor ta kalumlou kan e. Aniu tabui tuang area khang struggle sw bam cho. Humble Messiah ta ariu khang, Kaipouc Jisu ta ariu khang, face to face ariu khang na khang kungmei bam nai bam ni. Asei khang kungmei the, thuan ariu kham ni the, mamei nai bam tu ni. Mei ta ai thay mak khe, nang thay mak khe, atuang struggle ta nang thay mak khe, na rana thay e. Nang tuang struggle tei riganlou khou, atuang struggle tei riganlou khou. Asei di the, today is your day. Let's not postpone. Kaipouc Khrista muak khou kai bi ganv khou nang ready di tha, ariu khang. Nang rana thay e, nang tuang taanv simei, nang tuang taanv gayna taanc bammei, taanv sina taanc bammei tei nang rana thay e. Mi tei aniu meic rana lungning khou katham khou tu tuang the. Kumna kei ta tha, Hosanna kau nganv sa, after 5 days, crucify him kau damei ni nai bam nuh e na sa e. Mei ta aniu sw ri khou tu tuang the. Ravguangc rui na meic guayna khou lungning gaymei, kata zian bu thau ngam khang, kakhou niam kai ngam khang, kamei di the, ai rui na puni, LPG mak ni, induction mak ni, rice cooker mak ni, ration cut off sw puni, Ravguangc di the sei. Hosanna, Kaipouc Jisu, Jerusalem khou guang tuna gutmei pu tu Ravguangc di the twmei hei aniu thay tang ni the ke, aniu lungning khang katham dat nga laki kaimei gumei nai bam khou ni the, sw than bam khou twmei karianmei tuang the. Meic guayna khou Ravguangc rui na siam tiiloumei sw thau thuanc ku the. The, Bible pat chuyna paloumei, puiru tei Ravguangc suaihiam gayna tiiloumei sw di o. Aniu khang kage nai ramei ta aniu tuang pastor ni na ravchuyna lou kan the. Karu khou, aniu kai kakhun ru khou, katuang ministry ru khou Ravguangc suaihiam gayna tiiloumei sw di o. Aniu guang bammei aniu phuamlingmei guay ni Ravguangc hym lungcdai rana bammei sw di tho. Tawa, tithaymei ganv nai e, sorry. Kumna phuamling zaeng han rui katuang tuang phuam zaeng ni tithay nimei guay ta kum kaganv laalou tho. Information khat kanei lou ni the. Gaymei khou guang nimei Friday ni ki Good Friday puni the. Kumna kabam tw rui na aniu tuang Nehru Place khou, aniu Nehru Park khou aniu sarou bam bam sw puni the. Kabam khou tu mung zai nung lou bo tho. Lou kaganv rui na pung 6 nkhai sw puni kalam thu. Aniu swni ni twnai tei ni nai ni tan puni, kumna aniu khang disturbance ni nai nim zaeng khou rui na, lakhwan sw puni the, kumna kan adjust khang lou pu tho twna lou tuang the. Kumna kanei khou rui na, Resurrection Sunday, date 5th kiu nai the, April nung kiu Good Friday tang nai dat puni the, Sunday nung hei kumna mui na, sei guang chui nung lou kumna, hei nung kini Sunday nung kini guang chui nung lou ta pu twna lou tuang the. Kumna kathumh khou rui na, baptism tuang hei, Good Friday khou thu aniu hei baptism hei nai lak khe. Kumna na kalam thu aniu, hei baptism tuang lam hei pastor kaniw rui na dinc chuyna dinclou ta kage naimei zaeng khou rui na kaganv hei lou siangmei swlou nimei zaeng khou rui na Good Friday khou thu lou nai ni tu ram khe. Heikumna na baptism lou nimei guay rui na katuang katuang local pastor khou rui na recommendation na sw lou pu twna salou tuang the. Baptism lou nimei guay rui na, kadai sa pastor nai khou, kumna youth chaplain khou, kumna staff guay khou, kumna zat le, kumna phone number tei tuang lou pu tho, kumna kaniw la lam dat lana, nuh khang kumna kaganv ta rei pulana kumna, dinclou lou guay ta, kumna pastor kaniw kumna dincna lou lou puni, lou lou puni the, kumna pastor kaniw khou aniu lam guang ta pu tho salou tuang the. Thungc ku the. Ai ni information se sa tow lou the summer camp tuang lam hei. Kumna sa kum 2026 summer camp hei nai dat puni the, kaganv rui na August last week official swna bam kei nimei tingmik tu thu 24 to 28 puni tiki 23 nung zingbangc Delhi khou rui ta thau puni. Kumna 29 nung lou thuan hei Delhi khou kai tang dat khang e. Kumna mi detail swmei na tingmik ta sa bammei hei office khou rui ram ta taanv bam khou rui leave apply sw nimei luan ta salou tuang the. Sunday to Sunday thu leave apply sw lou tho twmei salou tuang the. Kabam rui na, The Beast Hill Resort Manali. Manali ta pun the se kummei. Ta gay pun the. Muayna chamdana bam gay tho kumna registration fee ni lupa 6000 la pun the, 6000. Thow kummei rui na mi hei kading than khou tigut khang kungmei puni twmei nai tini installment basis khou tii nuh e, lupa 1000, 2000 kum bubu khou kum tigut bam nuh the. Tigut kahow nuh the, mi tei thow khou tigut khang cho twmei ta, nzaeng a tithay bam the se kum tuang summer camp tuang director khatni baihbaihmei camp officer guay ta suspense khou lou bam di e. Nzaengna tithay ri bam de. Kumna se kum summer camp tanmei hei seat capacity hei 45 to 50 the, kumna, 45 to 50 tuang limit nai puni the, kumna guang rey reymei ta kum, accommodate sw puni the, tat nimei guay rui na thu taw taw syan ti mak si ni zanc ta kum tiilou rey pu o twmei ta salou ni tuang the.